Che Probu re dular haga ondo misiko, gomke Jisu nutum te apeman ko sibil nogod johar. Dular ko, gomke Jisu Masiye hunuju ria kaji ko abuman ko dhorom puti Bible tebu nel name tana, ando paila hanating re abuman ko Jakaria babis dukte horate kaji udubeken kaji jagar ko apeman koñ udubet pe taikina. Dular haga ondo misiko, abuman ko niabu udu utine torong chi en kaji ko do chuile purewa. Dular haga ondo misiko, en kaji ko chimiteng gomke Jisu Masi ondo mise okona dusure agaman ko menia, en mitenge huju re nia ko pure otia minaa. Dular haga ondo misiko, abuman ko gomke Jisu Masi lo bu sirme disum tebu rue re tia lagid, abuman ko chilike sapraon tia dorkar, sajaon tia dorkar, abu jiwan chilike tayo tia dorkar, dular ko nen dusre hanating re apeman koñ kaji bue. Dular ko, abuman ko papre niyame te kaji udubeken jagar bu nelket taikina bu, paraoket taikina bu. Ando naa naya niyam re okon kaji jagar olakana ena apeman koñ kaji bue, okona Pauluse horate kaji udubekene. Maren do dular haga ondo misiko, tisinge bisoy te sombondit abuman ko bu ota kewa Paila Tesalonikiren koa puti, 3 adhyay, 11 te 13 pod. Apeman ko tar Bible minaa, enredo bu ota kewa, bano redo abuman ko lutur kirchu dekai tebu ayumeka. Dular haga ondo misiko, ninta re olakana, abue apu Parmeswar ge, ondo abue Probu Isu ape saate alea hora sojeka, ondo Probu ape re dupuler, ondo soben ko nang duler pureka, ondo saririka, aleo en lekale duler jat pea, ondo enate apea mon abue apu ar Parmeswar ayar re abue Probu Jisu aya soben pabitra kolo hiju imitege pabitra ar ka chitan tainka mente ini'i ena kete'eka. Dular haga ondo misiko, ne wakyo padaoyan re Parmeswar ape manko somjao re dinga apeka. Dular ko, ninta re abu manko wakyo bu padao keda. Ando nen kaji jagar ko abu manko me pendo te bugi likate bu somjaona. Ando okon kaji jagar ko ape manko kape mone tana, kape somjao dayo tana, ende do ape bichar ko comment box re pe ol langka daye. Ando ain lo phone madhyam te reyo pe japagar daye. Dular haga ondo misiko, marendo elabu nena wakya reya kaji ko bugi likate Paila Tesaloniki 3 adhyay 11 ete 13 pod ke panti te bu somjaona. Dular ko, abu manko bu padao nam ke taikena, abue apu Parmeswar ge ondo abue Prabhu Yisu ape ta'ate aleya hora sojeka. Dular haga ondo misiko, Parmeswar hora udube ko lagid Paulus nenta'e guari tene, chi a'e ondo aya team ko, samu ko, ondo ge Tesaloniki ren biswasi kolo ko napam ka mente. Nen biswase udube tana, chi abue yojana ko antata Parmeswara tire mina. Abu manko Niti Vachan 16 adhyay 9 bu padhao re do bu namia, enta re olakana. Dular ko, ente hora sojeka reya orto do tana hora amine teya, danarom atome teya, ondo bugin disa udube teya. Enate abu manko bu padhao nam ke taikina, Ondo Probhu apere dupuleṛ, ondo soben ko lagide duleṛe pureka, ondo sariṛeka. Duleṛ haga ondo misiko, Pauluse sanang tana chi inkue duleṛ simit ge ka tainke, ka tain teya. Mendo lagatar tersa idiyo teya. Duleṛ haga ondo misiko, apere reya motlob do tana kalisia chi mandali biter haga misiko lo duleṛ ondo soben ho ko reya motlob do tana bahari ho koa paratiyo linibui ondo bhalai rike teya. Duleṛ reya bridi do tana atmik paripakwata. Paripakwata reya mukye sangket tana. Yahunna 13 adhyay 35 re abu man ko bu paṛaw do bu nameya. Duleṛ haga ondo misiko, enate 13 pod re abu man ko bu paṛaw ked taikina. Aleyo en lekale duleṛ jad peya. Ondo enate apeya mon abue Apu ar Parmeswara ayar re abue Probhu Yisu aya soben pabitre ko lo hiju imite ge pabitre ondo ka chiten tainke mente ini inae keteeka. Duleṛ haga ondo misiko, duleṛ re bridi chi sariṛo teya, saro teya reya nen tundu udesyo do sumeng bhavnatmak sombond do kage mendo pabitrata re kete akano teya. Mon ke kete teya reya ortho tana biswas re kete tain teya. Paristiti koete ka dagmagaon teya, motlob ka dekolen teya. Ka chitan reya motlob do tana Parmeswara sanamang bugine ondo'o atmik rup te sapa sutura udubentia. Nia do Jisue ondo'o mise huju rue tia pate sangkete tana chi chundule tana, chimiteng ini aya pabitre hoko biswasi ko ondo'o sirme dasi ko lote hujue. Duler haga ondo'o misiko, nen kaji ko ria mukhya sandes kaji kete tisinge sandes keng tunduitene. Duler ko, pahla kaji, Parmeswar ge abu man ko horae udube butene, abu man koa yojana ko, plan ko, ondo'o yatra ko ria niyantran aya ti rege mena. Dusre kaji, duler re hara idiyo tia Isu dorkara. Sumeng apna owa ren biswasi ko lagid do kage, mendo soben ho ko lagid ge. Duler haga ondo'o misiko, tisre kaji, panarchi ria durusu, duler ondo'o biswas abu man ko nen yogye baibutene chi Kriste agaman re abu ka chitan ondo'o ketean bu namoka. Chauta kaji, Isue punaragaman ondo'o mise huju re tia abue jibon en manarang dipli ria tayari re parmo tia dorkar. Nen pod do abu mon koe uru ichi butene. Duler haga ondo'o misiko, mar niming kaji ko rege Parmeswar ape man koe asirbad peka. Duler ko, nen sandes nenta rgeng muchedetana, ondo'o mise huju dipleng nen bisoy sombondit tege ape man koñ jagar udube pea, añlo baikeno pe, ina lagid channel ke subscribe ke pe. Soben ko Parmeswar asirbad pe ka. Tisinge kaji ko ape man ko pe ayum keda, aling esu rasa geling ada keda, dular haga ondo misi ko, mar soben ko ondo mise ikir jibon te sibil nogod. Johar.